Ako be le nako ya phomolo lelapeng la hao. Motho motla ke bue hampe ha ke telle motho a ke bua tjena. Hape a ke hlabe mang kapa mang ka puo. Re nakong e mpe re nakong e thata. COVID e re entse ba futsana. Batho ba felletswe ke mosebetsi. Ha iyo mosebetsi hona jwale. Ako hlokomele sentenyana yenu ye una le yona. Ako hlokomele peninyana yenu ye una le yona. Ke a o kopa. Tlohela go tlala mo sa tlameyang go tlala teng. Ako tlohele. O tla hlahelwa ke lefu hona jwalo bo sena ke re la ile sente ya o pata ngwaneno. Hlokele sente ya o pata mmao. O tsamaya o sa tsebe hore na o theosa o nyolosa o ya kae ka nako tse thata tsena. Ha go robale hae. Hey, weekend special. Ako be hae. Ako be hae. Tlohela ho ba teaspoon ya moketeng. Tlohela ho ba pitsa ya catering ya cabbage. Eba hae ho thata. Ho thata. Hey, Motaung. Eba hae. Tlohela ho ba pitsa kapa sejana sa catering sa mokopu sa ditapole. Ako phumule hae, ako robale hae. Ha ke bue hampe ngwana mme, o tla nkgopola ka tsatsi le leng ke a o bolella. Eba hae o ko fumane khotso ya hao. He lefu lena le lebe. He lefu lena le lebe. Batho ba siya bana ba bona. Batho ba siya batswadi ba bona. O ko be ha be le nako ya ho inahana, nako ya hore o ko dule o inahane hore na ha bophelo bo letse o etsa jwang. Petrol ya tura, ai turi petrol. Ya tura petrol hona jwale. Ya tura petrol. O tsebe ha o tshela ka 20 rand mane garageng, mathata ke yao, empa o sebetsa. Ha o tshela ka 30 rand garageng, o sebetsa, o tsebe mathata ke yao. Ke matshwao, ke di sign tsa o bontshang hore hey wena, hey. Hobe. Petrolo ya tura, mafura a tura. Motlakase o ya tura. Nahana o reka motlakase ka bokae? O bontso na le tšhelete ya o fofa mafelo a beke o fofela mo sa tsebeng teng. O le nonyane e sa tsebeng hlaha sa yona. O le nonyane e sa tsebeng hlaha sa yona. Hey, ngwanamme. Ke monna ke a tseba. Ngwanamme. Ho thata le ho rona batho ba sebetsang. It's not easy. Le ho rona ba modimo a ba hlonolofaditseng ka mosebetsi. Ho thata le ho rona. Ho thata. Ho ima ho tlatsa koloi petrolo hona jwale. Ha e bapale. La o tshela diesel ha e bapale. Ho thata. Koloi ya etsetswa ho tsoma. A se le kesi koloi. Asilikesi koloi. Hebe wentse koloi ya o le kesi. Le tsumang. Hebe wentse koloi ya o le kesi. Le tsamang hohle mona hobane ona le yona e ya kwana o theosa o nyolosa ka yona o sabe ha hao. Hore o tsebe o boloka o tla lla tsatsi le leng. Ba tla itšhaisa bosiu. Kopane le motho a nnuile a sa tsebe hore na o ya kae a kene koloing ya hao e sena le insurance. Ka letsatsi leo o tla re pa. O tla phaphama. O tla epaka hodima majwe abuti. O tla e beha hodima majwe, o tla e beha hodima mabekere a pente mpa ntso e patala.
Ka be a hodima mabekere a pente o ntso ipatala. Ka be a hodima ditene o ntso ipatala. A itšhaisitse motho a senang le ha ile. A senang ke re la ile sakatuku ya ho phumula ditsebe. Tlohela ka nako ene thata. Lo kena dintho tseo sa di utlwisising. Tsena tsa ditšhelete tsena tseo sa tsebe hore o ilo kena kae ka ditšhelete, o ilo lahlela tšhelete ya hao kae. Batla o ja. Hele saljo yet. Batla o ja. Ke a tsamaya ke batla hore tšhelete ya ka e tswale ke lo kena kae hore ke be le dimilione. Dimilione di a sebeletswa. Milione di a sebeletswa. Batla o ja batho bana. Batla bua ka dintho di hana o fela hore batla kgona o etsetsa tjena o kene ka bokana, o kene ka bokana, motho o kene ka bokana o etse dimilione. Too good to be true. Ka utlwa momamedi mong a ngolla kwano mona o official le sedi mong a ngola ho WhatsApp a re Ntate Thuso ke mathata o bua nnete. Ke nna ntsala ka mona ka katlehong. A re ntate o bua nnete. Batla o ja batho. Batla o ja tšhelete o e sebeleditseng ka thata. Batla o ja. Tlohela. Ho thata ke nako ya COVID impi. Ha ona mesebetsi. Motho tla o jwetsa hore ke tla o rapella o be le tšhelete. Tšhelete ya sebetswa. Ntle thapelo wa motho a hanang thapelo. Tshwantse o e sebeletse tšhelete. O e sebeletse tšhelete. Etsotso mashoma mararo ka morao hore ya borobong o buile Motaung, o buile le banna, wa bua le basadi, wa bua le batjha. Motjha ha o qala o kena mosebetsing o sebetsa, hlokomela ntho ena hore o qale ka koloi pele. O e hlokomele ntho eno, e kotsi ngwanaka. E kotsi. Qala ka ntho tse tla o etsetsa tjhelete. Kampa qala ka ntho tseo tsebang hore tsena ha o di rekile di ba le tswala, ha ona le ntlo tšhelete e ba teng, koloi tšhelete ya teng ya theowa. Re a dipalama dimporomporo tseo re rekileng ka tšhelete tse hodimo ka jeno e tsamaya ka bo 100,000. Re a dipalama dimporomporo dimbekembeke ntho tsa boteng. Ha o ya mane hore o lo etsa trading ka yona, ha e fihlile o fihla ho yane e nngwe hodimo o e batla e tsamaya fatshe mona ka tlasa sepono. E tsamaya fatshe mona tlasa mokhubu ngwaneso, ha e sale hodimo mane hlohong mona ile teng mohlangonong o e nka. Ya theowa, ya theowa, e theowa ntse e rora, e ntse e re pwa. Empa se ile fatshe. Ha o reka koloi hona jwale, ha ba o tibela mo o hirileng teng, ba o tibela mo le koloi eno ya hao, o bo o sena ntlo, ba o tibele le yona. Nahana ha e shwele he. E shwele ba ile ba itšhaisa kapa e shwele ba ile ba utswetsa ntho tse ding tsa bohlokwa. O e beile mo jareteng ya motho ka dintho, ka mabekere motho a o tibela jareteng ya le bana ba hao, le scrape seno sa hao. Wa sebetsa o se rekile, wa thula ke motho a sena le wena no sena insurance. Afrika Borwa ho thwe ke engwe ya dinaha tseo persente tse 89%, 89% ya makoloi a tsamayang mebileng ya Afrika Borwa ha dina insurance. Ha e o tšhaisitse o tla bona o etsa jwang. O tla bo hule motho nke koloi ya le yona police station o molelekise le bisiu. Ba baleya motho ya o tšhaisa balehe. O ya o tšhaisa re tla o patala, ebe e sale ya o patala koloi ya o eme jwang. E mong a thule ntlo ya o iwe, a sena le tšhelete koloi ya e sena insurance. Ke nnete. Batla ntlo. Ko eme hanyane ka koloi. Eme hanyane ka koloi motjha wa ka. Hona le bana ba bang ba rona ba batjha ha ba saleyo hona jwale. Ba mabitleng ke koloi. Hobane koloi tla o bitsetsa metswalle.
o tla mathaka le masiu o entse koloi lekesi o entse koloi lekesi e tsoma ntho tseo e sa di tsebeng ha e qetile ka hare ka mona e tletse mabotlolo le mabotlolonyana